Isi phere meme abirta ingnar pen methan kachelang selet puke sarlamthe asonsi pamanlo. Bonta kachepatar-i lapen lam paipo asonsi pamandet. Bonta ahok lasonsi patove ajo porphai 1 ra minute 10 apor Lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Pator Singnar arong amekar Sondon Singnar ahem ingnam pen kevang a-ingnar ahem tongpon raisi ahem parak pithang anpinlo. Lasonsi kephovek ahemtun atum pen nangkapachinidun atengke ingnam pen kevang a-ingnar ajo apor kevang pen hem kepangreng amethan ingnar kevang pen kang-okdun aret ingnar aphi nangchiruiphitsi methan abang hem arlo nanglutchok amat ingnar abang ta nangkarplungdunsi hem ke nangtengkheng loklo pusi nangthan pachinidun. Lapen anparta me kebe prong apalong sitame ingnar tong tekang railo sitame kopai kemevek ajok monit ke thang thelang pusi nangpachinidun. Lapen tongsekot pen ingnam raikom saikhi atum aphan sitame birta palisi adim aklong an nangpali pusi pherangke atum aphan nangpachinidunlo. Lapen kephovek ahemtun SGB Sondon Singnar sitame non apor kesung thektheksi dolo, lasi prapjin pen local MAC Kadom Terangpi lapen BDC Chairman Simon Rongphar, Board Chairman Silarson Rongpi atum aphan sitame nangrapvektha pusi kachiningri pon. Bokajan pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Ajo jirlo apor kopi kosonsi labangso ahemtun along armi hini la nangketengkheng longlok? Kardom, nelimen Sondon Singnar, neli Pator arong SGB. Patove baji 1 ra minute 10 apor neli hem ingnar abang vangsi nangtengkhengdetlo. Labangso katengkheng lasonlo je baji 1 ra minute 10 apor halapu tovar nangvangbom vangbom ahut ingnar methan abang ing-udun arat amat nelitum ne methan abang hungbom ta kroikre amat methan abang nani cheserep lo ma ingnar abang direct abang ma hem abang nangtengkhengdetlo. Labangso katengkheng ke labang ke nelitum ajo kesang angdensi purilo. La batai hini nangkatengkheng pen ke nelitum arpong abang ke avekdetlo. Labangso arpong kavedet abang ke nelitum kave aphutang amatsi nangpaphudetlo he. Labangso aphutang ke pen ba nelitum abisnat abang ke kachitevar amatsi ingdoi tekang rai asonlo, tame nelitum abang ke chiterek thekthelo, thu thekthedetlo, osomar pen lapusi, oso pensi chebar choma pusi dorelo nelitum ke. Jitia ingnar chiterekdet aphi ansi nelitum abang ke dak pen thursi nelitum chiterek thekchitlo. Kadokave monit pini labang ke thangthelang. Monit abang ke thangthelang, ahokpet apot, arnam kanghon pen monit abang abang thang nangpapho ave. Tame nelitum abang asapso kesung phudetlo. Lasi Forest Department aso aphan neli chiningri kangtung labang helo. Je nelitum aphan labangso marat api abang ke nangraikomdunji aphan abang ke Forest Department aphan so chiningrilo. Lapu nelitum aphan alangtum nangrai ingde pote nelitum kesungsi phobompo, rong atum ke phobompo pusi nelitum nelihin pen ke chiningrilo. Lasi Forest Department aso abang ke la marat api abang ke nangkeraikomdunji bat kachelangji aphansi nelihin pen chiningrilo. Nang ahormu kipi je lason kan ahokdun? Neli hem ahormu abang ke ahokpetlo, la kebibi bisnat abang ke ingdoi tekang, nangdoi tekang railo, kebibi bom bisnat abang doi tekang railo, lapen abang ke arpong hinolo, lapen abang ke isi hini lapu asapso dolo lan vel he. Tame baranda vung tekang railo, tin abang menang hinolo, lan velo ta kahino abang ke, kaprek abang ke, do ke kali, pen monit aphan ta thang akiro ave. Nangtum ahin pen la Forest Department atum aphan birta pilo ma? Nangchingrilo ma? Forest Department aso aphan nelitum birta pilo, abang ke vanglo, asapso derchet pen vanglo, anta nangle ke nanglelo, pen nanghumri tekanglo, lapen chingki chethan longlo. Forest Department atum kopine nanglitum aphan nangkechak kang ason? Nelitum aphan nangkechak kang abang ke Forest Department aso ke penlo je nelitum ta nangpinipo laso ke pulo nangmunthi tekangpo ba kam klempo pusi pu tekang he. Nangchiro iklo, kardom, nelimen ke Langdosi Teronpi. Neli hem Nangli ke dak ahem dak ahem arepilo neli ke. ke la neli hem asor kaningje alam anlo la lason helo. Kepho ke he. Oh, neli ningje oke thekthe sita, ha? Nanglitum mek kejang apisi la ingnar abang ke bang iko nanglitum koson pensi kachepajok? Nelitum abang ke, bang la ingnar atum nangpalangno tekang pen aphi damjui ansi nelitum ke, mane dak dovet dothinglo. Ta mane, arki angdeng ta jota pa, ividetlo nelitum chechak lun pu ajalo. Ansi la. Nanglitum la hong along sok lahai hui kipi do ma? Oh, do-e. Ke la sok kephangno tekang ma? Oh, phangno tekang mane lapu pakrep chot anvet. Oh, ako neli nangchoningri hem kang, ta phalang. Oh, hem ta phalangnolo barenda hahui anta arpong di kabebe. Adim arpong anta phalangno kanglaklo. Lalo, anke neli choningri kangtung lo la, arleng the aphan MAC aphan choningri kangtunglo je nanglangtha, nangraptha. Jo hem anta, arpong anta avepin iklo. Ke phalangno kanglaplo lasi. Kardom neli. Ningje-o thekthedetlo.